Cong, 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 Cong. Eh, arapa, dâ? Sabiru, Jeng. Yang orèng kan kita nyebarin hitam. Terus? Andi' bisnis engko'. Iyâ, mayu.